Moni madzulo abwino ndine Nesta the Black Teacher. Ndipo madzulo ano ndabwera ndi nkhani yokhudzana ndi dziko lija la Irani. Tikudziwa kuti mtsogoleri kapena kunena kuti amene anali mtsogoleri wa dziko limeneli yemwe amatchedwa kuti the supreme leader adaphedwa pa chiyambi cha nkhondo mu February. Ndipo ameneyi ankatchedwa kuti Ayatollah Ali Khamenei. Ndi Ayatollah Ali Khamenei ataphedwa atsogoleri ena a dziko limeneli la Iran chifukwa utsogoleri wa ku Iran unali ndithu ndi structure kapena kuti hierarchy. Supreme leader pamwambapa ndiye kunali malevel ma councils ena a atsogoleri amene amatsogolera dziko limeneli. Ndi ma councils amenewa anakhala pansi ndi kusankha oti alowe m'malo mwa Ayatollah Ali Khamenei. Ndiye yemwe anasankhidwa adali mwana wake wa Ayatollah Ali Khamenei yemwe dzina lake ndi Mojtaba Khamenei. Ndiye Mojtaba Khamenei ameneyi chisankhidwireni tonse tikudziwa kuti sanaonekepo kumaso kwa anthu, kaya zithunzi kaya mavidiyo sanaonekepo. Zithunzi ndi mavidiyo onse amene timagwiritsa ntchito tikamakamba news zokhuzana ndi Mojtaba Ali Khamenei ndi zakale zomwe zinatengedwa iyeyi asanasankhidwe. Ndiye ndi chifukwa chani iyeyi sakuoneka? Maripoti amanena kuti iyeyi pa tsiku limene bambo ake adaphedwa iyeyi adavulala kotero kuti iyeyi adali kunyumba komweko, ndipo adavulala kamba ka mabomba amene adagwa kunyumbako. Tikumbukire kuti kunali meeting kumeneko, ndipo pa meeting imeneyi kunali atsogoleri a gulu la nkhondo lija la IRGC komanso akuluakulu ena amene amakhala pafupi ndi supreme leader anali nawo ku meeting kumeneko. Koma mwana wakeyi chifukwa analibe udindo wina uliwonse wa mboma sanali nawo pa meeting pa, koma adali kunyumba komweko limodzi ndi mkazi wake komanso mwana wake. Ndipo zimamveka kuti bomba litaphulika kunyumba kuja lidagwetsa rumu yomwe atsogoleriwa amakumanirana, ndipo thupi la Ali Khamenei supreme leader kuja lidapezedwa ndithu nyumba itangwera atafera pamenepo ndi anthu ena aja osatira. Koma mkazi wake yemwe ndi mayi wake a Mojtaba adavulala, anali ali moyo, anachotsedwa pamenepa koma adakamwalira akulandira chithandizo. Ndiye maripoti amati Mojtaba iso naye anali mbali ina ndipo anavulalanso kwambiri. Ena amati adavulala miyendo komanso kope ndipo ali kulandira chithandizo anthu amatero. Ndiye kusaoneka kwa mtsogoleri wanyowana ameneyi anthu amanena kuti chifukwa choti anali atavulala akulandira chithandizo ndi chifukwa chake samaoneka. Ndiye kunapezeka kuti kuli magulu ena amene amakhulupirira kuti Mojtabayi nayenso anaphedwa. Mukumbukire tinapangapo mavidiyo amene amaonetsa mamatazi ndi atavundukula zithunzi za mamatazi, pamapezeka kuti pa zithunzipo pakupezekanso chithunzi cha mtsogoleri amene supreme leader Mojtaba Khamenei. Ndi anthu amadabwa kuti kodi zikukhala bwanji. Komabe atsogoleri a dziko la Irani amatsindikiza kunena kuti Mojtaba ali moyo ndipo ali malo obisika, malo achitetezo. Zimenezi zitibwereseno pa nkhani yomwe ndabwera nayo lero. Zonsezi zomwe ndakambazi tinazikambapo mukuzidziwa. Tsopano nkhani yomwe ndabwera nayo lero ni nkhani yokhuzana ndi president wa dziko la Irani. Tikumbukire kuti supreme leader uyu ndi mtsogoleri wa chipembedzo cha Chisilamu, makamaka Chisilamu cha Chishia, komanso ndi mtsogoleri wa dziko lonse kuphatikizapo za chikhalidwe za chipembedzo. Iye ndi mtsogoleri wa dziko lonse, ndi supreme leader. Koma kuyendesa boma, government, imene imakhalira government, civil service, kuyendesa zimenezi kumakhala president, ndipo kumachitika zisankho zosankha president ku Irani kumeneku. Ndiye kuli president kumeneku yemwenso ndi dokotala by profession. Iye ndi dokotala nditu surgeon ochita ma operation. Ndi amati ndi ochita ma operation amitu nditu mmene mmadziwira madokotala akuchipatala chabwino. Koma iye adawina chisankho cha president, ndiye ndi president wa dzikoli. Iye alibe mbiri ya zachipembedzo, utsogoleri wa chipembedzo kapena utsogoleri wa usilikali wa nkhondo. Iye ndi civilian president. Ndiye nkhondo itayambika kunapezeka kuti chifukwa choti supreme leader adaphedwa kukuchitika ulamuliro kapena nene kuti utsogoleri ochokera ku military, makamaka ku IRGC, chifukwa choti ino ndi nthawi ya nkhondo. Ndiye mphekesera zimamveka zonena kuti amene adasankha Mojtaba uja kuti alowe m'malo mwa bambo ake
adali gulu la asilikali ankhondo la IRGC limene lidali pafupi kwambiri ndi Supreme Leader Ayatollah Khamenei, ndipo lidakhazikitsidwa ndi Supreme Leader Ayatollah Khamenei, ndipo majeno onse amene anali atsogoleri amaudindo ku military anasankhidwa ndi Ayatollah Khamenei. Ndi iwowa pofuna kusonyeza loyalty yawo, kukhulupirika kwawo, kutsatira kwawo kwa mtsogoleri wawo amene adaphedwa, adasankha mwana wake kuti alowe m'malomo. Mwana wake ngakhale anasankhidwa mmene tanenera kuti sakuoneka, ndiye kumakhala conflict. President akufuna zakuti zilankhulidwe, akufuna boma liyende chonchi, zinthu zikhale chonchi, kumapezeka kuti asilikali aja ndi amene akulankhula, akupanga zinthu zotsutsana ndi president. Ndiye maripoti akuti president anakhala akupereka resignation, akunena kuti ineyo ntchito indikuyisiya kambirimbiri, ndipo asilikali aja amamuchenjeza kumuuza kuti sungasiye ntchito tidakali nthawi ya nkhondo, ukasiya ntchito kupanga resign nthawi ya nkhondo ndiye kuti ndiwe traitor. Ndiye president wakhala mukakamizidwa koma ali pa udindowo. Tsopano ripoti yomwe ndabwera nayo lero ndiyonena kuti tikudziwa kuti president ameneyi anabwerapo kuzalankhula kunena kuti Supreme Leader ali moyo ndipo ndalankhula naye, ndakumana naye, ndipo zinamveka kuti ku Irani konse ndi anthu awiri okha amene adakumana ndi maso ndi maso ndi Supreme Leader Supreme Leader Wanyowani Mojtaba Khamenei. Ndiye news zimene zatuluka ndi zokhuzana ndi tsiku limene president anapita kukakumana ndi Mojtaba Khamenei. Akuti president adaopseza kunena kuti ngati sindikumana ndi Supreme Leader ineyo ndikupanga resign, chifukwa zimene zikuchitika ndi zimene ife tikufuna zikukhala ngati zikusiyana, zikutsutsana. Ndiye ngati inuyo mukuti ma instructions anu, ulamuliro wanu mukutenga kwa Supreme Leader, ine ndifuna ndikumane ndi Supreme Leader. Ndiye adaopseza choncho, akuti asilikali a IRGC anamuuza kuti bwera kuno uzakumane ndi Supreme Leader. Ndiye akuti president anatengedwa ndithu ndi ogwira naye ntchito pa galimoto yake, ndiye ananyamuka ndikupita naye kudera lina mu Tehran, ku capital city komweko, koma analowera naye kudera lina. Atafika naye kudera lina kuja anakumana ndi asilikali a IRGC, ndipo adamuchosa mu galimoto yake ija ndikumukweza mu galimoto yawo ya black. Ndipo galimoto yomwe adakwezedwayi idali ndithu ya mdima okaoka, ndipo mawindo anali ndithu opanga tinti onena kuti sangaone kunja. Anakwezedwa menemo ndipo anakhala pa mpando mwamantha osaziwa zoti akulowera kuti amene president. Ndiye pambali pake padali munthu yemwenso amati sadayang'ane naye maso ndi maso, chifukwa anthuwa anali atavala ndithu zoziphimba. Ndipo akuti galimoto imeneyi inayenda ndikutuluka ndithu mtunda, iyeyi osamaona kuti ikulowera kuti, koma anamuuza kuti musaope, tikupita nanu mukakumane ndi Supreme Leader Mojtaba Khamenei. Ndipo maripoti akuti galimoto ija idayenda ndithu mtunda, ndipo atafika kumalo anakalowa ndithu kumalo kumene samadziwa kuti nkuti, analowa murumu, ndipo murumu mmenemu kunabwera munthu amene anavalanso zophimbika, ndipo anamuuza kuti panopa mwabwera kukumana ndi Supreme Leader. Ndipo Supreme Leader ali paselipa, akuti kunali chikatani ndithu, ndipo anamuuza kuti mutha kulankhulana ndi Supreme Leader pa zimene mukufuna. Ndipo analankhulana ndi Supreme Leader uja koma sanamuone ndi maso yaye. Ndipo Supreme Leader uja atalankhulana naye kwa kanthawi kochepa, kuti ma minutes, asilikali aja anabwera ndikumuuza kuti basi meeting yatha, tiyeni tikuperekezeni, mwakumana ndi Supreme Leader, mwalankhulana, mwakhulupirira kuti ali moyo. Ndipo president aja anatengedwa ndikubwerera ndikukakwezedwa mu galimoto yawo nkumapita. Ndipo amene president aja analankhula kuti ndakumana ndi Supreme Leader, ndalankhula naye, ali moyo, ali bwino. Ndiye akuti president amafunsa ndithu owathandizira kuti koma mawu amene ndimamva aja ndi mawu a Mojtaba, ndiye mweyodi nanga si munthu woti simunacheze naye kwambiri asanasankhidwe kukhala mtsogoleri, simukumudziwa bwinobwino. Ndiye amafunsafunsa ndithu kuti koma amene ndalankhulana naye uja ndi Mojtabadi. Ndipo amene amamperekezawo amuza kuti musakayike ndi amenewo. Ndiye nkhani izi zayamba kutuluka pano pamene kukumveka marumas onena kuti utsogoleri ku Irani wayamba kuvuta chifukwa cha kusatulukira kwa Supreme Leader, ndipo anthu amusiwa akukhala ngati akukanganirana mphamvu chifukwa choti ena akubwera ndi maulamuliro awo omanena kuti iwowo akupanga represent Supreme Leader, koma Supreme Leader ayo sanabwere nkudzakumana ndi anthu even a parliament nkunena kuti adziwe kuti tikutsogoleredwa ndi munthu uyu. Zimenezo sesi zinatulukirebe. Ndiye padakali pano kudakali ndithu ka struggle. Ndi chifukwa chake nkhani zimenezi zayamba kutulukira. Ine ndangodzipanga share mmene zikutulukirira, sindinayikepo gagandiwa kapena kukometsera, ndi mmene zikutulukira. Ndinetu Nesta the Black Teacher.